Oke guys, kali ini kita mau mukbang mie. Mukbang mie. Mukbang apa ya? Mie. Kesukaan aku mie rendang. Aku Aceh. Kasih tahu gambarnya. Asalnya dari Aceh. Kalau gitu minum dulu. Sebelum itu kita minum dulu, ayo. Ayo makan. 2, 3. Ya. Dimulai deh. Dan cepet-cepet. Tahan pedas. Kalau nggak kuat minum ya? Nggak boleh. Kalau nggak kuat, Iya, nyerah, kalah. Baru bentar. Enak banget. nanti keduanya minum dulu. Habis minum terus Enak banget mie rendang mah. bukan pedas. Aduh, Cobain ya. Emang pedas ya kalau enggak? Pedas dikit ya. kayak ada manisnya. Wah, aja rasa gitu ya. Rendang dari Padang, ini dari Aceh. Indomie dari Indo. Jangan nyonggok. Gemoy. Masih makan dulu, Dia juga mau ikut mukbang. Ajakin. Lalu lah. Katanya Gemoy mau ikutin mukbang. Lu ngomong sama siapa aja? Halo. Ngomong sendiri. Bentar. Ya, makan dulu, makan. SMR coba sini. Enggak, jangan SMR. Udah taruh sini aja. Jatuh. Nah, jadi Jatuh. taruh di sini aja. Nah, bas. Mantap bro, SOS. 1, 2, 3. Kan dikit-dikit aja. Ada pedasnya, Cok. Terus gue keletak. Mukbang, guys. Bukan guys, mukbang. Aduh. Ingus kita keluar. Ya, Cok. Oh, kalau makan ini pasti ingus keluar ya. Nih aku di mana guys? Menurut kalian kamu suka mie Aceh apa mie rendang? Kalau mie rendang kalau mie Aceh subscribe. Kalau mie rendang like sebanyak-banyak ya. Gak pedes ya guys. Dia mau cemen. Boleh. Muka gue mengkilat amat ya. Terus gak sih? Enggak. Biasa panas tuh dulu lah. Hah? Panas. Gue mau enggak sih. Malu enak dari tadi. Gue mau panas. Apa itu? Kalah. Itu sumpah, gue lupa banget, Cok. Pikirannya kalau makan minum, Cok. Tapi nggak apa-apa lah. Kita nggak usah minum lomba-lomba minum. Makan santai aja. Bukan nih. Dihabisin. Nah, sini aja. Dihabisin. Nanti lu minum kayak mana? Rumah gue deket ini. Saya segini suap.
lupa ya. Iya, Cok. Pikirannya minum. Ambil minum dulu sana lah. Enggak, gua nggak mau minum. Gua kuat. Itu. Ikut gue, Cok. Keluar miler aja, Cok. Ini kita bukan kepedesan, Cok. Ini aku bikin ribet. Bukan kepedesan. Ya, itu. Ini juga. Doang. Masih segini kan. Rasanya minum dong. Ya, guys. Sengaja kita pakai baju kembar. Katar guys, katar. Udah minum lah. Mending senderan aja, mending. Sama. Ini udah sore, belum pulang. Dia. Ada. Besok. Agak pedas sedikit, guys. Ini ngapa, Cok? Aku mau itu buat kedalan pedas. Ini bukan. Ini loh. Aceh. Rendang. Apa yang musim Aceh? Namanya suka rendang. Itu suka Aceh lah. Kemarin kering gimana ya? Siapa tuh kalau kau tuh? Cong. Rifki bawa nih. 50. Lah, Rifki kan suka. Hai, lah. Mau nggak, Kor? Mau nggak mau nggak Rif? Mau nggak, Kor? Mau nggak, tak? Mau nggak, Yan? Gini guys. Ini berapa suapan? Berapa? 2. 1. Salah. 1. 2. 1. Upilnya nyangkut. Dorok. Pak ada yang lebih. Pak ada yang nonton. Lu kira ini nge-lab? Live aja. Nyerah. Anu guys, ambil minum dulu lah. Aku bukannya pedes. Cok, ini mah bukannya pedes, Cok. Aus. Aus loh kan. Sampai aku kayak cewek ya bisa. Gendut, isinya banyak. Kalau kita ke saya mah nggak ada, Cok. Nggak ada apa-apa, kosong.
Enak nih, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima Lambung doang, lambung. Beda doang, lambung doang. Lambung yang kanan. Jadi lambung yang kanan doang. Kalau makan mie jangan sering-sering ya guys. Setiap hari jangan makan mie ya. Minggu aja. Seminggu sekali belinya. Nanti kecilnya deh. Bangku ya. Sama siapa itu gotong? Coba lihat gotongnya udah. Ini sama Tapi ya, temennya. temennya apa supir? Bang Najwan. Abangnya Raji gede. Abangnya Rizky ya. Dia udah kerja kan? Belum. Masih sekolah depan Kak Jojo. Sampai SMA. Rizky. Oh, SMP. Yang pertama tak. Kelas. Yang kedua Anak. Rizky. Penggajuan. Empat. Ripci. Rizky. Lima Raji. Mau ketiga. Dua. Tiga. Ada gua ada tiga. Abang dua. Terus gimana? Yang satu si A. Rizky. Ya terus. Dan yang kedua abang gua. Tiga gua. Abang lu siapa? Udah nama. Ayo gua Udah kemana? udah meninggal. Kasihan. Lah berarti gua anak kelima dong. Abang gua dua-duanya hilang. Mati. Pertama Buya. Pertama Umi. Paling Umi anaknya Buya. Gua tanya lah. Pertama Umi. Pertama yang meninggal. Kedua Bang Lana. Ketiga Kak Jojo. Keempat abang gua. Kelima gua dah. Kan abang lu ada satu dua doang. Satu. Kalau masih hidup gimana ya? Kalau masih hidup gue sukses ini. Maksudnya sukses. Udah pada mencar semua. Abang yang udah pada lulus gitu cok. Bang Lana lagi kuliah, Kak Jojo lagi ini. Terus abang gue yang satu lagi lagi SMP. Gue lagi SD. Berturut-turut ini mah. Abang gua Kak Jojo. Enggak nih. Abang gue yang pertama tuh yang udah meninggal berarti ntar kerja. Kalau udah lulus. Abang gue masih kuliah. Abang Lana, Kak Jojo masih SMA. Abang gue lagi masih SMP. Gue masih SD gitu. sama Bang Najuan ya? Sama Bang Najuan sama ya ini? Kan Bang Najuan SMA. Kak Jojo SMA. Bukan bukan. Nih gue udah habis. Habis kok. Udah habis. Ayo tuh. Bener tuh. Tuh. Jangan. Wih, bersihin cowok, bersihin aja. Bohong. Orang gua udah bersihin. Mana lu? Ini bukan punya gua. Punya lu. Gue Gua mau udah buang. apa lu? Gue mah nggak merah. Lu buang aja kenapa? Buang. Izin lu buang. Tadi gua ambil mic-nya gua bawa ya tadi ya, Bas ambil air ya.
Nah guys, videonya sampai segitu aja ya. Dadah. Dadah. Besok kita ngonten ya. Ngonten mie lagi, bye. Besok kita ngonten mie geprek. Bye.